Isso, bora, Diego, bora, Diego. Isso, bora, bora, Diego, bora, abaixou. Bora, Diego, isso, pulou, bora, Diego. Isso, bora, Diego, bora. Isso, bora, Diego. Isso, passou no meio, Diego. Aqui, Diego. Isso, Diego, bora, Diego. Aqui, Diego, vai, bora. Isso, vamos, Diego, vai, bora, Diego. Aqui, vai, finaliza, Diego, finaliza pra mim. Isso, ótimo, Diego.